Hozorote jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó uggwá añár ummote Kuran Córifore foribó, foronor baade efzo goríbo, efzo goronor baade e Kuran íbare efzo goríyore, íbaye zodi se hálalore hálal foriso goríyore, háramore zodi háram foriso goríyore zodi duniyaittú zodi zindigi haçáiyore giyé de óile, háliya kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamine e foróiya fua íbare bóle, adkhalahulláhul jannah. Allah Robbul Alamine foróiya fua íbare jonnotor mazé dahál gorí dibo. Toi duniyair mazé manúic ókkol Kuran hoóde jinis íbare foriso gorí nofaré. Kuran íbare fuaindóre foráiballa bóliyore nosá. Ze bafmaye fuaindóre Kuran forár, e bafmaye hoói fare fuain ínore Kuran foráile laf ki? Allar aref ókkole formar, PSB پڑھاؤ، انہیں MBA پڑھاؤ۔ PSBA پڑھاؤ، انہیں MBA پڑھاؤ۔ ساش بھی پڑھاؤ اور چاند پہ چڑھ جاؤ۔ یہ شرط ہے پہلے تم ان کو مسلمان بناؤ۔ Duniyair mazé ze honó uggwá morotfua, ze honó uggwá maiyafua, duniya yíanor mazé Ingrazi foriyóre, sáincor elóm foriyóre duniyair mazé íbaye zedún torokki hásil goríbo gorók, kintu íbattún beggúnor agottún ekkán elómoré cíka foribó de, yían óilde Kurani elóm. Kuranor elóm, mosáil elóm zodi nozané dóile, duniyair mazé zedún duniyabi elóm foribó forók, honó uggwá manúic duniyabi elóm foriyóre, cúde duniyabi elóm loiyóre, e duniya yíanottún zaiyóre honódin kamiyab ói nofaré. Akérator mazé zaiyóre cántiré zodi tuaito saá dóile tuai nofaribó. Duniyair mazé beggúnottún aró dami jinis, dami jinis. E Kuran íbattún aró boro ekkán dami jinis Allar bonda ókkolla bóliyóre kessú ói nofaré. Allah Robbul Alamine Baitulláre dami banaiyé. Allah Robbul Alamine Mosjide Nobowire dami banaiyé. Allah Robbul Alamine Mokka Córiforé dami banaiyé. Allah Robbul Alamine Modina Córiforé dami banaiyé. Allah Robbul Alamine añárar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamoré dami banaiyé. Fottí ekkán jinis zedún dami banaiyé de cis asé, ín beggúnoré bóle Allah Robbul Alamine Kuranor usilaye dami banaiyé. Añára beggúne zar zar moto tete báfi sai. Allah Robbul Alamine nobi ókkolor bútore añárar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamoré dami banaiyé. Hoddúr dami banaiyé? Allah Robbul Alamine duniya yíanoré foida nogoittó, zodi se Allar nobiré foida nogoittó. Dui nomboror mazé Allah Robbul Alamin Baitulláre dami banaiyé. E Baitulla yíanoré eén dami banaiyé, eén dami banaiyé. Ze honó uggwá manúic Baitullar mazé ek ottó nomazor adai goríbo, e mosjid inor mazé 1 lak ottó adai goijjé dé edún sóab dibo. Ek ottó nomazor bodolat. Ar ze honó uggwá manúic Mosjide Nobowir mazé ek ottó nomazor adai goríbo, Allah Robbul Alamin manúic inore e mosjid inor mazé 50,000 ottó nomazor adai goijjé dé edún sóab dibo. Allah Robbul Alamin Baitullare endilla dami banaiyé, Mosjide Nobowire dami banaiyé. Duniyair mazé zedún dec ókkol asé, ere bútore honó decór nam dóriyóre somman goríyóre córif hoi no fare. Kintu Mokkar nam dórile córif ówa foré. Zendilla Kuranore izzot goríyóre córif ówa foré, Kuran Córif, endilla Mokkar nam dórile Mokka Córif ówa foré. Modinar nam dórile Modina Córif ówa foré. Allah Robbul Alamin din banaiyé, rait banaiyé, mac banaiyé. Ere bútore Allah Robbul Alamine dinor bútore cúkkurbaror dinore bóle dami banaiyé. Raitor bútore Lailatul Kodoror raitore dami banaiyé. Macor bútore Romzan Córifore dami banaiyé. Allah Robbul Alamin añárar nobire dami banaiyé dé, Kuran íbar uore nazil óiye dé tolla. Allah Robbul Alamine Baitullare dami banaiyé dé, Baitullar mazé Kuran nazil óiye dé tolla. Allah Robbul Alamine Mosjide Nobowire dami banaiyé dé, Mosjide Nobowir mazé Kuran nazil óiye dé tolla. Allah Robbul Alamine Mokka Córifore dami banaiyé, Mokka Córifor zobinor mazé Kuran nazil óiye dé tolla. Allah Robbul Alamine Modina Córifore dami banaiyé dé, e Modina Córifor mazé Kuran nazil óiye dé tolla. Allah Robbul Alamine cúkkurbarore dami banaiyé dé, cúkkurbar din Kuran Córif nazil óiye dé tolla. Allah Robbul Alamin Lailatul Kodorore dami banaiyé, Lailatul Kodoror din ratiya Allah Robbul Alamine Kuran Córifore nazil goijjé dé tolla. Allah Robbul Alamine Romzan Córifore dami banaiyé dé. E Romzan Córifor mazé Allah Robbul Alamine Kuranore nazil goijjé dé tolla. E tolla Allah Robbul Alamine Kuran Pakor mazé formar, "قل بفضل الله وبرحمته." Ó añár Habib, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoói do dé diyan jinis loi. Diyan sis loiyóre añár bonda ókkolore duniya yiánor mazé kúci manaito hoó, kúci manaito hoó. Ere bútore ek lomboror mazé Kuran, dui lomboror mazé nobi. Óde aññí ze Kuran nazil goijjí, Kuran íba ze faiyé, aññí ze nobire de feçáiyi, nobi íbar ummot ze boinné, e diyan sis ze bondaye faiyé, فليفرحوا. Duniyair mazé manúic íbattún ar kessú no lagibo, kessú no lagibo. E faiyé de yián loi, añár nobire zodi faiyé de óile, añár Kuranore zodi faiyé de óile, e manúic íballa buliyóre duniyair mazé ar kessú no lagibo, kessú no lagibo. E diyan jinis loiyóre manúic íbare kúci manaito hoó. وخير مما يجمعون. E diyan jinis ín, ek lomboror mazé Kuran, dui lomboror mazé nobi. E diyan jinis zodi faiyé de óile, óde manúic ínolla Eçé duniyair mazé zedún faidar jinis asé, tiañ foicá hoilé hoó, don sompotti hoilé hoó, pawar hoilé hoó, azadi hoilé hoó, elómoré duriyabi, elóm faite faite, enguriyóre zaite zaite tuñí zodi sanor mazé zaiyóre gór baindó de endilla zodi kamiyab ói dóiliyo, yát beggúnottún aró tuáñlla buliyóre e Kuranot dó, añár nobiré zodi faiyó dóile, tuáñlla buli e din yián beggúnottún aró behétor óibo. E Kuranot dó zodi se añárar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e diyan jinisore zibá faibo, duniyair mazé íbattún aró sompotti ola, íbattún aró tuáñgor duniyair mazé ar honikka nái. Kiyá? Kuran ek lomborot. Kuran hoódde ibáye Allah nize formar, "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له." Ó mor bonda ókkol, zettót mazé ze honó uggwá añár bondaye Kuran Córiforé telawot goré, "فاستمعوا", tuáñra Kuran íbaré fúno, "وأنصتوا لعلكم ترحمون". Fúnibar cómot mazé zodi tuáñra nizam mariyóre fúinno dóile, tuáñrare añí Robbul Alamine rahám gorim. Duniyair mazé Allah Robbul Alamine zedún mokluk banaiyé, insán hoó, jinnat hoó, háiwan hoó, gas gusala hoó, faní hoó, fár hoó, doriya hoó, duniyair mazé zedún mokluk banaiyé, beggúnore Allah Robbul Alaminor rahámot zar uore no táke, ibá duniya yiánor mazé zindegi gorí no fare. Toi rahámot yián faito mone hoilé, añáttu Kuranoré fúna foribó. Toi yar uldha, Allah Robbul Alamine formar, "وإذا تتلى عليهم آياتنا". Ó mor bonda ókkol, zettót mazé añár Kuranoré telawot gorá za, "ولى مستكبرا كأن لم يسمعها". Ó mor bonda ókkol, tuñí zodi yiánottún tokobburi goríyoré, borái goríyoré, no fúno fán goríyoré, endilla goríyoré zodi táigiyó goi dóile, "كأن في أذنيه وقرا". Otóba tuñí Kuranor awaz ibá tuáñr hánor mazé zade, tuáñttu borbor lage dóile, tuáñttu zodi ocánti lage dóile, endilla zodi óiye dóile, ó nobi, añár bonda ókkolore ekkán hóbor foóñsai do de, "فبشرهم بعذاب أليم". Añí Robbul Alamine tarálla buliyóre bicí dhoóñr dhoóñr azab ókkol raikkí. Tokobburi gorí, borái gorí, Kuranoré zodi no fúnile, tokobburi gorí, borái goríyoré, Kuranor mazé, Kurani mahfilot no ai, Kuranor de hádisor hotá zodi fúinto no saá dóile, otóba Kuranor hotá, hádisor hotá hoódde ínoré, ó bazi ól, hánor mazé awaz aiyé de ín añáttu zodi borbor lage dóile, duniyair mazé zendilla gorí zindigi goríba goró, kintu Allah Robbul Alamine aijja kiyamotor maçor mazé tuáñre bicí bodda azabor mazé mubtala goríbo. Allah Robbul Alamine Kuran fúne aró hondilla gorí rahám goré soóya. E Kuran ibáye Allah Robbul Alamine zar kolobor mazé Kuran táke, ze zagar mazé Kuran Córiforé telawot gorá za, e zaga inor mazé Allar gozob no aiyé. Keén no aiyé? Hozorote Abu Borkat rahmotullahi alai, ibá uggwá bicí boro buzurgo. Ibá ek din doriya bái sófor gorér. Ebela sófor gorí zadde thaimot doriyar mazé buththán dhufi giyói. Báñgiyoré Ebela manúic ókkol beggún dhufi giyói. Dhufi zettót mazé giyói, íbaye tattakkán loi bái bái ore bái bái uggúa dhiyar mazé uiththé goi. Dhiya íbat, íbaye fúnedde maikor awaz, azanor awaz fúner íbaye. Ebela Hozorot Abu Borkat rahmatullahi alai bafer, ibá ki hotá? Eçé sairó dhahattún bára doriya, mazé uggúa dhiya, dhiyar mazé manúic dahá zar, manúic dahá zar thík asé, kintu eçé ká azanor awaz? En hoói, íba ebela asté asté fara uzu zaiyóre góilloi. Góliyoré maincóttu fusár lor, "Ó báiyain, tuáñra eçé zaga yíanot asó thík asé, kintu zaga yíanor mazé Islam dórmo ainné hone? Islamor dawot dibálla honnúa accíl? Ettó doriya faraiyóre toóre honikka aibar hotá noó. Eçé tuáñra musúlman keén óila?" Te tunúr mazé farar maincé íbaré karguzari dir, "Uzur, one zendilla aziya añárar dhiya ibár mazé báci báciyóre aiccón, endilla bout bosór age uggúa foróiya fua ódode endilla goríyoré doriyar mazé bút dhufi giyé dé. E bút yíanottún íbaye tatta loi báci báci e doriya dhiya ibár mazé aiyóre uijjé goi. Toi e fua ibá zettót mazé uijjé goi, añárattún assóra zettót mazé saiyé, hoóde añára fua íbaré uggúa burír góror mazé di. E fua ibá azinná dargúa háitto zagói, binná dargúa háitto zai azinná góror mazé aiyé, duk cúk goríyoré solér, burír yó solar, burír góror mazé uggúa zorfua asé, ítara cúndor goríyoré solér. Kintu añárar uore ekkán gozob aiyé dé, duniyair mazé eto boro ekkán gozob. Óde cáttar mazé ebbar doriyar mazottún ekkán ratiya bút aiyé, bútor mazé hodún, endilla hodún zat aiyé dé, zará zalem, zará zulum kur ókkol, óde eçé bútottún basi basiyóre zaré gom lage, ze maiyafua uáre lotá, maiyafua uáre loizaiyóre, doriyar ek kasar mazé loizaiyóre, zulum goríyoré mari féle. Endilla ekkán azab añárar uore accíl. Thaim ibár mazé, zettót mazé ebela beggúnottún dhor góli giyói, atikká añár zorfa loi zaibói, uitar zorfa loi zaibói, beggúnottún zettót dhor góli giyói, añára uggúa mocuwara goríyoré, tarár loiyóre uggúa sula goijjí dé, fottí cáttar mazé uggúa maiyafua doriyar asar mazé ekkán gór bañdí, e gór yíanor mazé añára diyar cúmboi, ítara maiyafua ibár loi zeén zane eén gorók goi, zendilla goríbo gorók goi, kintu añára ziín farar mazé tákiyum, iín toó cántir saáte tái faijjum eén hoói, ebela endilla goríyoré hotá goijjí. Hotá goríyoré ebela farar mazé lothóri mare. Lothóri mari mariyóre zar zorfa foré, tar zorfa loizai. Ó doriyar hañsar mazé ekkán bacá mariyóre, e gór yíanor mazé loizai diyóre bóle, ítara aizagói. Ebela uitará ratiya aiyóre maiyafua íbaré zulum gorí mari féle, binná ítara zaiyóre mora laccó ané. Ebela fottí cáttar mazé uggúa uggúa maiyafua. Ebela endilla goríyoré soilte, soilte, soilte. Arek dinná lothóri maijjé dé eçé buçir zorfa ibá foijjé. Ze góror mazé honnúa asé, forinna fua ibá asé. Ebela zettót mazé foijjé, forinna fua baire giyói. Azinná aiyóre zaáte buçir duaror mazé hañder, zorfa góror bútore hañder. Ebela zettót mazé hañder, forinna fuaye fusár lor, "Ó dadi, aziya tuáñttún ki óiye, honnúa mori giyói? Engoriyóre kiyólla hañdor, engoriyóre kiyólla hañdor?" En hoiyé mottor dadiye hoódde, "Ó nati, añárar eçé ze biyaram solér, e biyaram yíanot aziya lothóri maijjé dé eçé bóle añár zorfa foijjé, Ar dorbar azinna hósor fidaiyóre, aza mazaiyóre nal goríyóre rakíto hoiyé, yíanor perecani ahá didde. Eén zottór mazé hoiyé, ebela foróiya fua íte hoódde, hoódde, "Ó dadi, tuáñttún ines tension gorá noforibó. Aziya tuáñr zorfot nozaibó, tuáñr zorfot zagar mazé aññí zai." Hoódde maincé nomanibó, maincé nomanibó de yían tuáñttú tension gorá noforibó. Tuáñr zorfare ze burha gaat diyai diba, añáre e burha gaat diyai de félaiba, maincé nodeké fán. Ebela foróiya fua íba zinna burha turha gaat di, ó nite aiccé de ítarar fúañti giyé. Zaiyóre zaibar cót uzu tuzu banaiyóre giyé, zaiyóre itará bacár mazé golai diyé, baáttu thala mari aigiyé. Ela foróiya fua mogorifor nuwasor adai gorónor baade Kuran Córifore telawot gorá cúru goijjé. Telawot gorér, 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 ecaror nuwasor cómoi óiye. Ebela ecaror nuwasor fore abbar ódode Kuran Córifore telawot gorér. Eçé áttun buçor awas aiyér. Foróiya fuaye zeto buçor awas dháke aiyé, eto Kuran Córifore dhoóñr dhoóñr goríyore forer. Zeto buç dháke aiyér, eto Kuran Córifore dhoóñr dhoóñr gorí forer. Ela foitté foitté, ela uitará buç bon goríyore Kuranor awas íba fúner. Fúni baade ítara éntun wafes giyói. Arikká no aiyé. Ela tar foddin dinor mazé háñra táñra loiyóre giyé mora aníballa manúic ókkol. Saádde duar kúliyóre saádde eçe maiyafuain nái, ó forinna fua ibá cúndor gorí ódode boóiyóre Kuran Córif telawot gorédde lot faiyé. Manúic ókkole hoór, eçé to rati aindílam de maiyafua, tor dadiró zor fua ibá, tui kiyá eçé? Te tonor mazé íte hoódde, hoódde haliya, hoódde añár dadir zor fua ibá no aiyé, aññí aiccí de eçé. Tuáñra hoói no faro fán. Toi tui aiccós thík asé, tui ziya táka mori kiyá no zos goi, toré mari kiyá no fele? Eén zottór mazé hoiyé, toi foróiya fua ibá hoódde, karguzari beggúlun diyé. Aññí ecaror baade Kuran Córifore telawot gorá cúru goijjí, aññí zettór mazé Kuran Córifore telawot gorá cúru goijjí, aññí Kuran foitté foitté ítara aiyér de thaimor mazé, hoódde añár Kuranor awas fúniyóre ítara durottú wafes giyói, arikká no aiyé. Eén zettór mazé hoiyé ebela itará hoódde, accá thík asé. Añára tor hotá yíanoré biccác goijjó de hoóñtte, aiyédde cáttar mazé háin foribó de, ítara zedin aibó edin ódode tottú zaa foribó. Hoódde accá thík asé, añáre nal goríyore de feçáiyo. Ela mogorifor nuwás forí baade Kuran Córifore telawot gorér foróiya fua ibá. Ecaror nuwásor fore Kuran Córifore telawot gorér gorér, ontún awas ibá aiyér né sar. Saádde edin ek fúçar dun aiyér. Iín itará Hozorot Abu Borkat rahmatullahi alaire karguzari dedde. Hóde zettór mazé añára binná giyí, saádde foróiya fua ibá ódode borabor ziyata Kuran Córifore telawot gorér. Hóde yar fore añára zedún diyar mazé manúic ókkol accílam, beggúlon musolman óiyore hóde añára Islam dormore kobul gorí félai. Tóile buzá zadde, duniyair mazé zedún azab gozob ókkol aiyé, iín Kuranor awas fúnile azab gozob iín dure zagói. Aziya eén Kuran añárar fuaindóre foráiballa buli nosár, forédde fuaindóre añára ínsar nozore sai. Forádde alom ókkolóre ínsar nozore sar, forádde moloi ókkolóre ínsar nozore sar, forédde foróiya fuaindóre manúic ókkole kodor nogorér. Iín to Kuran forár hotá. Kuran Córif hefzo goille laf ki? Aziya añár boro bái Háfez Abdur Rohim sáb, ibáye mahfil kaim goijjé de. Háliya 20-50 házar tiya hóssa goríyore manúic ókkolóre hána hábaiyé. Aziya 8-10 házar, 20 házar tiya hóssa gorí waz sóra diyé. Iín beggúlon íbattún honó maa mori giyói de, baf mori giyói de, ítarar isali sówabolla dedde noó. Cúde fua háfes óiye de yíanor kúcit tái mahallar maincóre hána yó hábaiyí, Kuran edde hádisor kessú hotá fúnaiyí, meng hoiyóre kúcit tái goijjé de. Engorí kúci kiyólla óiye, Kuran foráile laf ki? Kuran hefzo gorí, aziya 1 bosór noó, 2 bosór noó, bout fuain asé, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór, cúde Kuranor mazé mehénnot goríyore háfes ódde asé. Laf ki? Allar nobi formar laf ki? قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة. Hozorote jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó uggwá añár ummote Kuran Córifore foribó, foronor baade efzo goríbo, efzo goronor baade e Kuran íbare efzo goríyore, íbaye mazé zodi se hálalore hálal foriso goríyore, háramore zodi háram foriso goríyore zodi duniyaittú zodi zindigi haçáiyore giyé de óile, háliya kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alomine e foroiya fua íbare bóle, أدخله الله الجنة. Allah Robbul Alomine foroiya fua íbare jonnotor mazé dahól gorí dibo. Ki ki goríle? Kuran Córif foribó, Kuran Córifore efzo goríbo. Duniyair mazé zindigi haçáibo de hálalore hálal foriso goríyore, hálalore hálal mani, háramore háram maniyore zodi zindigi haçáiyore giyé de óile, Allah Robbul Alomine fua íbare jonnotor mazé dibo. وشفعه في عشرة من أهل بيته. Allah Robbul Alomine Allar bonda íbare cúde jonnotot dibo de yián loiyore bos no goríbo. Allah Robbul Alomine bóle, e fua íbar cuwaric loiyore, íbar góror bútottún, íbar egana gucíttun 10 maincóre, e fua íbar fúañti jonnotor mazé loi zaibo. كلهم قد وجبت له النار. Ze manúic ókkolore Allah Robbul Alominor samne e háfeze Kurane cuwaric gorí, e foroiya fua íbaye cuwaric gorí, Allar dorbaror mazé cuwaric goríyore jonnotot loi zaibo de 10 manúic. E manúic ínore bóle Allah Robbul Alomine jahannamor faisala gorí felaiyé de. Endilla 10 maincóre e foroiya fua íbaye cuwaric goríyore jonnotor mazé dahól gorí dibo. Tóile háfez ókkolor laf ekka ekka óibo né beci óibo? Zodi se ek góror mazé uggwá háfez tákile, ítara góror mazé 10 zon manúic. Tóile fua íbaye 10 zon beggúnore jonnotot loi zai faribó né no faribó? Faribó. Ó bazi ól, duniyair mazé beggúnottú moot de yián aiyóre foóñser goi. Aijja añár baf mori giyói, háliya ar zonor baf mori zaibói. Añáttu uggwá fua mori giyói, ar zonottún arekkán mori zargói. Ó duniyair musolman ól, zetór mazé bóle manúic ókkolottún mootor cómoi ai zagói, mootor cómoi aile mottor e manúic ínor samne aiyóre bóle Iblis aiyóre tíyai zagói. Iblis ai tíyai zagói. Iblise etúnor mazé dhak maribó de, ó Allar bonda, aijja tui ze Allare maniyóre nizor zindigire haçai felaiyós, ze nobire maniyóre nizor zindigire haçai felaiyós, aijja tor muúntu mootor cómor mazé tottú enguriyóre fanir tiras laiggé de, enguriyóre tottú fanir tiras laiggé de, tui enguriyóre fani hoó de, tottú enguriyóre perecani óiye de, tui enguriyóre ocántir mazé fori giyós goi de, tor Allaye tore firiyóre no sar, tor nobiye tore firiyóre no sar. Tui ekkán ham gor, tui zodi se añáre zodi Allah manos de óile, tor fanir tiras ziba asé, íba hoó de miti zaibói, tottú búk laiggé de, búk yián miti zaibói. En hoiyóre cóitane aiyóre manúic ókkolore woswasa de. Ze honó uggwá manúic mootor cómoi aiyé, manúic íbattún enguriyóre fanir tiras lage de bóle, íbare zodi doriya ekkán aniyóre hábai dile manúic íbar tiras no moribó. Gura duniyair nazo niyamot beggún íbar muúntu aní diyóre íbare zodi hábat tákileyó, íbar búk ziyán asé yián no zagói. Ebela no zaile Iblise tor mazé aiyóre muúntu no ai, gom maincór dóilla gorí tíyaiyóre hoibó de, tui de Allare fuza gorí gorí nizor zindigi haçai felaiyós, nobir torika gorí gorí nizor zindigi haçai felaiyós. Thaim yiánor mazé aijja tor en musibotor thaimor mazé tottún faní háito mone hoó de, tottú fanir tiras laiggé de, tore fanir tiras ziyán asé yián, tor Allaye diyóre tore enguriyóre ocánti der de, enguriyóre perecani der de. Tui zodi se añár hotágan dóri, añáre uggwá zodi sóida gorós, añáre zodi Allah manos, aññí tor tiras ín ek kuañtar mazé dur ói zaibói, tor zedún perecani asé ín beggún dur ói zaibói. Duniyair mazé manúic ókkol motor ottór mazé hoctho fa de ínore, añára kessú kessú maincé hoói de, hoó de, itará manúic duk fa diya, duniyair mazé bicí guná goijjé, étalla Allar mazé gozob diyé de. No. Allar mazé, motor ottór mazé biyaram diyan zodi gozob óito, Allar nobiré nodito. Allar nobiré nodito. Ze nobittún jonnotor 40 maincór bol asé, jonnotor uggúa manúic duniyair 40 zonor fúañ. Endilla uggúa bolwala manúic, Allar nobi ekdinna góror mazé biyarame dórforar, perecani, sahabaye keram ókkol Allar nobir entezaror mazé asé. Allar nobi mosjidor mazé nuaiyér, nuaiyér, nuaiyér. Sahabaye keram ókkolore ekzone hóbor hoódde, "Ó sahabaye keram ókkol, tuáñra nomazore fori felo, Allar nobi aái no farer, Allar nobir hálot beci hóraf." En hoibar fúañti fúañti sahabaye keram ókkol Mosjide Nobir mazé beggúne guzori hañdi zettór mazé uiththé, Allar nobir hanor mazé awaz giyé. Allar nobi Hozorot Alire hoódde, "Ali, Mosjide Nobir mazé ki óiye? Engori uzor ki óiye?" "Ya Rosulallah, one aziya mosjidor mazé zai no faredde, yíanolla buli sahabaye keram ókkol perecan óiye de. Yíanolla sahabaye keram ókkole hañdedde." En zettór mazé hoiyé, Allar nobiye hoódde, "Ó Ali, añáre ekka tuáñra dunúzone dóriyoré, añáre ekka goríyoré loizo mosjidor mazé." Mosjidor mazé loizaiyóre Allar nobiré ora hataror mazé boó gorai diyé. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhure Allar nobi icára goríyoré nomaz foraibálla hoiyé. Nomaz forai baade Allar nobi memborot tin tók asé de, uoror dui tókor mazé uçí no fare, nisor tókor mazé Allar nobi uiththé. Éçe boóiyoré hoódde, "Ó sahabaye keram ókkol, Allah Robbul Alamin duniyair mazé zedún forani banaiyé, kullu nafsin zaiqatul maut. Duniyair mazé zedún jandar banaiyé, beggúnottú mori zagói foribó. Añár agottú zedún manúic accíl, añár agottú zedún nobi ókkol accíl, añár agottú zedún poigambor ókkol accíl, beggún mori giyói. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Tuáñra yó mori zaibagói, tuáñrar age zedún accíl, tará yó mori giyói. Tuáñra yían loiyóre perecan no óiyo." Toi Allar nobiye nizor bole tíyaiyóre nomaz forai no faredde, boiçár mazé nomaz fora foijjé de, nize bol loiyóre uçí no faredde, memboror mazé tulí no faredde, endilla hoctho faiyé de Allar nobi moutor agottún. Te Allar nobi ki guná goijjíl de, engori Allar nobire engori Allattú azab diya foijjé de? No. Allar nobi formadde, "Ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati." Allah Rabbul Alamine añár ummot ókkolor uore zodi se honókkan musibotor mazé féladde óile, fi nafsihi wa malihi wa waladihi, ibar nofsor mazé honókkan biyaram di, ibare honókkan agat goríyore zodi ibar uore honókkan musibotor mazé ibare féladde óile, ibar malore hóti goríyore zodi ibare nuksanir mazé féladde óile, wa waladihi, ibar fuaindore nuksan goríyore zodi ibare hótir mazé féladde óile, hatta yalqallahu wa ma alayhi khati'a. Allah Rabbul Alamine manúic iba zettór mazé bóle duniyaittú zaibói, óde háliya kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamin loi mulakat óibo de, óde thaim yiánor mazé bóle Allah Rabbul Alamine e Allar bonda ibar hóde amalnamar mazé ekkán guná baki no rakíbo. Duniyair mazé ze honó uggwá manúic duniyaittú zaibálla, jonnotor arzu gorédde, jonnotot zaibálla, jonnotor mazé zaiyóre cánti faibálla no. Allar aref ókkole formadde, یہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے کہ دار اللقا ہے، مقام الرضا ہے۔ Ó Rabbul Alamin, añí duniyair mazé jonnot hamaibálla, jonnotor mazé zaibálla buliyóre, endilla goríyore, hoctho goríyore, bála amol ókkol gorídde. Ó Rabbul Alamin, añí ehón jonnotor mazé, jonnotot zai, nazo niyamot ókkol faiyum de, nazo niyamot ókkol háiyum de, inor arzu loiyóre añí jonnotor acá gorídde no. یہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے کہ دار اللقا ہے، مقام الرضا ہے۔ Ó Rabbul Alamin, tui zodi añáre jonnotor mazé dór dóile, tui Rabbul Alamin loiyóre didar ói faijjum de, yiánor acá loiyóre añí jonnotor arzu gorídde. Toi Allar bonda ókkol zettór mazé biyaramor thaimor mazé, moutor agottú biyaramot fore, íbattú zehón ekkán perecani aiyé dé óile, Allah taala íbar gunáre maf goríbolla buli íbare perecanir mazé féla de. Allah pake añára beggúnore, toi zettór mazé cóitane aiyóre waswasa dhale, ó bazi, añáttu zodi uggúa fua táke dé óile Kuran foroiya. Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, اقرأوا القرآن على موتاكم، اقرأوا سورة ياسين على موتاكم. Ó mor ummot ókkol, zodi se honó uggúa manúic moutor bisánar mazé fori giyói, thaim yiánor mazé íbar dhákottún tuáñra sura Yasinore telawot goró. Aziya tin silla hári felaiyí, bosór silla hári felaiyí, e silla, e silla, cótto hári felaiyé dé. Ó bazi, sura Yasin hon farar mazé añára no zani. Eilla zane de hozon asé eçé? Ezzonor dóne sura Yasin hon farat. Bazi, sura Yasin zodi fora fore dé óile fua íbare mottobot di. Ento ezzonor mazé diyóre sura Yasin íbare cíka no foribo né? Aziya añí moot zettór mazé ai zaibói, thaim yiánor mazé añár dhákottún fuaye sura Yasin íbare telawot gorer dé óile, ó moutor ottór mazé cóitane duar mazé félaito saá dé óile, zettór mazé Kuran Córifore telawot goríbo, cóitan bóle yiántun nam muk kála goríyore firiyore zagói. Allah pake añára beggúnore e Kuranore kodor goríbolla Allah Rabbul Alamin beggúnore toufik ata formok. Añár huzur mojlisor mazé házir óiye, añára zará aijjó rasta gáçe táki giyói, beggún taratari mojlisor mazé házir ói zaigói. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وما علينا إلا البلاغ.